Тухтӑрсем палӑртнӑ тӗллеве туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча больницин ӗҫ-хӗлне Зарикто Митупов пысӑка хурса хакланӑ. Медицина наукисен докторӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Шупашкара Мускавран килсе ҫитнӗ. Зарикто Батоевич Чӑваш Енри медицина ӗҫченӗсем валли лекцисем ирттерчӗ. Тухтӑрсем кӑкӑр кӑшкарӗпе ҫыхӑннӑ чире сиплемелли майсене тишкерчӗҫ. Унӑн виҫи тата калӑпӑшӗ ӳсни сайра хутра тӗл пулакан чир. Кун пек пациентсем Шупашкарта та пур. Вӗсен сывлӑхне ҫирӗп тимлеҫҫӗ. Мускавран килнӗ хӑна реанимаци уйрӑмне те кӗрсе тухрӗ. Кунта пӗчӗк пациентсене сиплеҫҫӗ. Зрикто Митупов тухтӑрсене сӗнӳсем те пачӗ. Кӑкӑр кӑшкарӗпе ҫыхӑннӑ чире сиплемелли пысӑк пахалӑхлӑ хатӗрсемпе паллаштарчӗ. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме пулӑшать те. Пухнӑ пӗлӳ чи кӑткӑс операцисем ирттерме пулӑшать, палӑртрӗҫ Чӑваш Енри тухтӑрсем. Тен, ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта кӑкӑр кӑшкарӗпе ҫыхӑннӑ чире хирурги майӗпе сиплеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Юрий Марков.